justo antes de las 8. Una explosión sacude al teatro. Hay heridos, pero afortunadamente nadie. Chingas. La primera escena. Encuentran restos de una bomba casera. Pero a pesar de tener un cine lleno de potenciales testigos, no hay sospechosos. Era muy meticuloso y cuidadoso en la construcción de sus bombas. Siempre usaba partes genéricas para que fueran difíciles de rastrear. Pero el terrorista deja una pista de su identidad.